Ытти хыпар пирки. Прокуратура ӗҫлекенсем професси кунне паллӑ турӗҫ. Ҫӗршывра ҫак тытӑма йӗркеленӗренпе кӑҫал 298 ҫул ҫитрӗ. Иртнӗ ҫул прокуратурӑра ӗҫлекенсем влаҫпа тата йӗрке хуралҫисемпе пӗрле 57 предприятие 200 миллион тенкӗлӗх шалу парӑмне тӳлеттернӗ. Ӗҫлекен халӑха хӳтӗлесе судсене 10 000 ытла иск ярса панӑ. Хӑйсен ыйтӑвӗсене татса пама ыйтса пӗлтӗр кӑна прокуратурӑна 20 пин ытла ҫын пынӑ. Кашни пиллӗкмӗшне пулӑшма пултарнӑ. Республика прокурорӗ ӗҫтешӗсене уявпа саламласа чи тӑрӑшуллисене наградӑсемпе хаклӑ парнесем, хисеп хучӗсем парса тав турӗ. Саккуна ҫирӗп пӑхӑнса профессире ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Прокуратура институчӗ хыҫҫӑн эпӗ кунта таврӑннӑ. Мана Елчӗке ӗҫлеме янӑ. Кайран эпӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗн прокуратурине куҫнӑ. Халӗ вара эпӗ Шупашкара таврӑннӑ. Мускав районӗн прокуратуринче вӑй хуратӑп. Мана вӑхӑт ҫитмесӗрех класс чинне пама йышӑннӑ. Пӗрремӗш класлӑ юрист чинне эпӗ ҫулталӑк маларах илетӗп. Ку маншӑн пысӑк чыс. Ҫавӑнпа та ку мана тата та тӑрӑшарах ӗҫлеме хавхалантарать.